Aphrangsi nelitum Karbi Anglong Live News Channel ini channel lapen kardom. Kardom, kardom. Lapen. Oh. Kardom, okay. Neli nang-arju-elo, nangli ahin pen le, Karbi Anglong arat aphan, nelitum Karbi Anglong Live News Channel kelang arat atum aphan pen, nangli pen lamthe si. Aphrangsi Karbi Anglong Live Channel kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, lapen kenangsot abangke non alom abangke la Sertalin, Karbi Riso Nimso Rong Aje. Ladak kadokave ta me-et methun pen ladak kachetongdunji aphan, lam iki lam apharman kachetongdun pen, me-et methun pen. Si nelitum hadak abangke chetongdun-edetlo seta sitang aphan man pen pini abangke nelitum ta Joy Hongthor chirilo lapen lapu epak re seta lapu nelitum chirilo jutang aphan aman chipidun nelitum ta la non labangso apor ahut. Seta nelitum ta isi aloti vangbomlo, kachesong aloti, kadokave det longri apharman lo, lasi nelitum ta dak abangke bengponlo dak, lasi nelitum pu angthun abangke ingthumponpon nangkoklo. Lasi non Karbi Anglong arat do-an aphan sitame choningri, nelitum dak pirthe dotik ahut sitame Arong Aje ke lake kenangsot, e-ok epran aphan ta kenangsot, lapen hadak ke e-ok epran aphan pini aphan det kali, ining cheparong aphan det kali, jutang jubat nim rokom, pindeng sopot aphan man ke kali. Lasi laso apor ahut chit sitame, ining arong chipi ahut, konat ne konat ne ilitum ining chipipon ne, ne det ne longri ke akesung alongsi dolang. Isi thedung akesung alongsi dolang, lapen laso akesung pen chepajok nangji pu abangke itum ining along ke, labangke konat ne konat ne atok along ta chibipon joine. Lasi choningrilo, nelitum kachesong along sitame nangtum hiya la Rong Aje aklam along pen sitame nangtum hirjume abang nangpidunbompo pusi ningthelo. Lapen nelitum pini an dak an ke ni phlikep ra nerkep lo, nelitum kabohaji ke dak Rongpem town lo. Nelitum akemang abangke la ithevet lo ha nangkecheng pen keche kebe konat mana aso amen ingthan nangji. Bang akhei aphan nangselet nang hijim nang pu aphan ta kali. Kali. Oh, seta itum alongle phelang lapen e-an van abangke itum cheraikom nangpo. Lale chipi thailo te ilitum ke ave chojatpo. Lasi la-an kachingki me nang kali ilitum. Na, elongle phelang aveset an nang kali. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame la ethe la kemang isi abangke itum kadokave ta ede isi eklai vet dovet nang, lapen hala kachari anghoi along kangni atum aphan ta kadokave ta la ethe vet le purin nang. Hala kachari anghoi along kedo atum ta peklemdet nang, alanglitum ta aso asu aphan man ke klemdet nang ke la. Oh, kerengji aphan itum sining pirthe rure tik ta Karbi Anglong ta dodunbom nanglang pulo tangte lake klemvek nang chunvek nang akemang lo. Lasi nelitum ta do or die angdeng vang nangkoklo. Kalang. Athema lale chunchelo pulo tangte anpar ke kebir chonghong lok nang pu aphan anvetlo. Chonghong lok, chonghong kok nang pu aphan anvetlo. Lasi do or die non ke laso kemang chunche tik abangke nelitum ke angdeng kaprek kaprek ke lake chesongponbompo. Lasi kachari anghoi along kangni atum ta aning ingduk ra prapjin pen laso kemang pachunji aphansi itum choningrilo lapen chesonglo. Oh, law and order ahin kan, pini akesung. Oh, na, Nijang Karbi Anglong lapu nangpasiksakdun dolo, jasemet apong pong nangpasiksakdunlo. Laso katora ajoine si nelitum halapu chiklo jon kepatang undet nangji adim ke ni phlikep ra isi an ke endetlo. Lasi non amat lapu nihang anatthu nangkelut ke non amat ke laso nangkasiksak abangke longlelang. Lapen nelitum sitame rat akhi pine kapeheno, monit atum kedam kevang kapasiksak pu kethangnat klem kelang. Lasi non amat ke chesonglo, democratic aron pensi nelitum ta chesongponlo, non amat ke. Ante, dak Rongplimplam aje, sangkar. Rongplimplam bohadet pen abangke nelitum lasonsi kilometer 20 lasonsi dambom he. Ahut pen ke nane heloving pulo tangte kilometer 38 ahut pen kilometer 50 lekai anta ahut pen dokok titi he. Lake arnivang kali man tuni pensi dochot. Lasi penap an abangke nelitum kilometer 20 pen 25 adak an kedam aphansi bor-i ponpo. Lapen nelitum kedam ke jasemet ke rat aphan kapachinipon pen pensi kedam. Laso kachesong ke lasi chetongponbom, chingkiponbom, lapen lahai lo chetaronponbom lasi apor ke nangkok titi. Lasi ingtingkok titi adim ke lalo. Rat aphan jasemet nelitum ahin pen ke aning pa-oipon ingtungte lapen kachingki peklarpon ingtung. Kachingki chethan ta nelitum apor ke chethan apor ke ingtingkok titilo. Ante jasemet nangli health issue alam, athema nangli ke to issue jang nangli nang ara ari selang. Nangli kedam, lapen nangli ari samu tama senior dolo mame ke apok issue pen senior mame lo ke chuma ko. Tapi na kan sama ko senior labangso do or die labangso. Mame kine health issue do. Oh, non amat abang ke kadokave ahirjume ke pu-ong pone koson pone seta bang jok ta ok tan heno dak lapu-an ke avelang. La ok oso lapu dom poi pave abang ke pho ke pholo he. Oh. Seta dawai la kenangsot kenangsot nang cheponlo. Si media titi lo he. Si non amat ke la-an ke avelang. Neli methang amat ta non amat ke la-an pini siksak o pu ke avelang. Si pini penap alom netum aba side pulo tangte blood test kadokave klemji pusi matha. Tema neli dia abang ke la liver pini kasiksak chulom pholok lo si non. Oh. Pini penap alom netum ako chelang chupo. Athema nelitum nangli kedam cheng arni. Labangso ajame kedeng ahut nangli kromthe bong, kote lok, oh, ong sung nang theklong. Oh. Non aphi-ong nangli. Oh. Oh. Oh, lalo sunburn, kote la arni kesek, oh, abang ke lake kadokave ta phophui lo he. Oh, lasi ik siksak lo. Oh, la abang ke phophui lo. Seta kachungkreng abang ke neli methang ke chungkreng lo pu nangpu abang do ke dolo. Seta non amat ke rengno up an ke kali kalilang. Lasi kachungkreng abang kopi apot ne lasi penap penap dik alom laso abang blood test klemdet pulo he. Mane pini liver pini kasiksak tong dokok ma pima pu abang chelangdet pulo. Si, Ilitum la aphrang ASDC movement ahut la, right, Diphu chalo. Laso akeng kedam, labangso ajame kedeng pulo non second ke nangli nangli ahin pen jongjong kematha pa. Lapen jasemet nanglitum labangso program dengbom ahut Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum jasemet Doctor Tuliram Ronghang, CM ahin pen nangliphan by phone sitame chingki chethan setang nanglitum labangso ajame ington-iknon. Pini labangso abirta biglo. Lasi dak kachari anghoi along kedo atum pen ke non anta phone pen puta avelang, chetonglok pen kachingki puta avelang, thangnat abirta ta avelang. Seta nanglitum pherangke atum ahin pen itum achatai pen CEM sitame kijui pusi ningje dalo. Lapen Surjya Rongphar kehai kaningje ta CEM sitame kijui pusi ningje dalo. Lapen Surjya Rongphar kehai kaningje tang kote lake rat det ta aning oilo bon, aning oipo lake. Athema thiji atum thinon, rengji atum rengnon, seta netum laso kemang klemkle pusi kipu mati. Lasi netum ke pangbar lo lake hala master than abang anghoi asakuri nangji pu chohangdun tame mane lo thanthe pu ningje tenglo. Athema lake kachari anghoi along rat arpu si deng mati di. Lasi rat arpu deng-et aphi ke klemkle pu abang ke lake chengkelo lake. Jongsi rat asai klem ingtungte pulo tangte lake jongjong asai si cheklemvet nangpo. Non ke council kachari anghoi along komat ma dak kilik along chepatedun atum an ke kaita lake aseme deng nangpo lake. Ne laso adim along kevang tanglo pulo tangte neli ke rat aphan keklem aphansi kevanglo pu ke aning ke chibi pamening lake. Lapen dak klem un-e pulo tangte laso anghoi along kangni nang kangni nangji a-ot masi avedetlo. Lasi Surjya Rongphar kehai sitame chokchedetlo pu abang chikubir ning lake, chikubir si chepekeng thu ning. Kachikubir pen chepekeng ke henone ke, alangliphan athang kemesenji aphan lake. Seta angthin chepethede pulo tangte lake, alangliphan ardi si chepeheno dak pu lake. Rat apharman keklem piji abang kalilo pusi lake, angthek keklang thurongpo. Lasi netum choningrilo, council kachari anghoi along kedo-an atum aphan sitame rat apharman ke keklempi laso kemang papleng serekji aphansi. Athema non laso ateng chechak phrong pulo tangte, nelitum kachechar ateng pulo tangte, ningkan 15 ingkoi angbong ke ilitum adet longri ke lake birdetpo. Birdetpo pulo tangte amonit avedetji pu abang kali, amonit kedo-etji. Seta jakong abang ke ilitum arideng avelo lapen ilitum alam alun ke lake ardi avelo. Bang areng kelok atum pu ke marginalized. Politically, socially, economically ke marginalized pu itum ke monit jongjong chot pu lake. Elam ardi avelo, tangka mahai ta itum arideng kavedetpo. Lasonsi dak asitin ahin sitame itum ke ardi ke avedet khangjangpo. Lasi la-an angdeng lerok aphi an ke mo ke chesong nang pu paralyze-et aphi abang ke chesong nang pu chehang ta levelo mati. Lasi non jakong dolangpo apor si klem nangji pusi la-an pusi. Non asapvet apor dolangpo laso isek si pechun nangpo pu aphansi la-an la-an nangkebar. Lasi rat atum ta matha nangpo, mo klem un nangpo kalilo, non lo ala athe abang ke apor ke avelo ilitum ke. Bisik vote nangpo kamatha. Lahelo netum ahin pen chechar ke. Kijutsi, ano, kachesong ke isi kematha pangchamhi an mati ke ajar ahin chesong un-e. Kalang. Lasi nangli kachesong along nangli Arnam aphan jasemet komat aphansi nangli kroi pen nangli la-an jakong kechelong long. Lalo areng Karbi alam chethan pulo tangte, hala bang pupu normal pen abachet nangpo. English pen abang ke normal pusi pu he. Ilitum abang ke la Kadokave kamatha ateng pen budget chiti ke. Oh, la budget chiti ke kachesong nang aphan pon ne impossible. Lasi lake budget nangkokpo. Lasi komat netum abang ke prekjek pu matha tahai mene he. Seta prek nangkokpo lake. Prek nangkok, oh, obviously. Kadokave ateng lo pulo tangte lake laso ateng dothot po mati. Dothot po, prek exactly, chet chi pu tangte la-ansi lake prek vangpo. Lasi non ta kapaprekji aphansi kevang lo pusi prek ke prekvekpo. Lasi Arnam Arni pu alam abang ke neli abang ke Arnam do ave pu ta matha-o-e he. Do pu ta matha-o-e, ave pu ta matha-o-e abang. Setame jongsi Arnam do pulo tangte Arnam aning karongji koson lo. Arnam aning karongji abang ke Arnam kasonse ason amung an ke jongsi itum inghon pitheklo pu tangte lake Arnam aphansi kardom ateng lo. Arnam kardom ke nane mondir lo, nane church lo pu ardom vek nangji pu aphan kali mati ho. Ilitum jongsi Arnam aphan kekroi ahokvek pulo tangte itum Arnam kasonse ahormu aphan kroi nangpo. Pulo tangte nangliphan ta Arnam si sonse lo, neliphan ta Arnam si sonse lo. Si nangliphan nangkanghon lo pu tangte lake Arnam si kanghon ateng lo. Lasi neli det kamatha abang ke ilitum akhei aphan kachinghon ta Arnam aphan chinghon ateng lo. Athema Arnam ta ning hangji. Kalang, kalang. Alang sonsevek amonit aphan ke ning hon pinai pu ke mathai mati. Kalang, kalang. Lasi tame dak Karbi Anglong det aphan, longri aphan, Karbi akhei aphan, tribal arat aphan keklempi ke Arnam ta ning arongji. Lapen Arnam aphan kardom ateng lo pusi itum ta mathalo. Lasi lapen jasemet ke athe pilam chethan pulo tangte rat atum kanghon ke amekri theklong pen, so jakong bang bang he. Lapen non sarpi sarpo atum sitame jo non chomove junmove sitame khei aphan kachematha apor chelong lang latum. Non netum dambom sitame latum nangbarsi, o nangtum khei longri aphan chepaduk atum to, nangjinsodun ong pu an ke nang kaningjedun apor do. Lasi hala avedet dukdet atum ke la-an kamatha apor do pulo tangte ilitum pi pulo un-edetpo ke. Lasi lahai hilong ke si inspiration longlong he. Lapen pu chethanlo pulo tangte non pindeng sumpot alam ta neli kaiketa pangbar berti so-arlo atum. Jo padap hem asai keklem ketun kedang pen chenglok, kiru kethai pen chenglok sitame pini pekok chingthang un. Pulo tangte ilitum pi pulo un-edetpo ke. Ilitum ke joimuchotpo sopin sopin ke, lasi lahai along pensi inspiration longlong he. Lasi lalo, ahok peda abang ke non dukdet avedet atum ne ke abang he chinghon. Apor do pulo tangte ilitum abang pi pulo un-edetpo ke. Lasonsi matha dam isi lo. Lahelo. Tangte apor ta dei pulo, nangtum haki ke kangsam apor, lasi kadokave aphan sitame itum Karbi Anglong Live pen. Anso sera nama hejme, nangtum nong pado ino. Choro, choro, kardom, kardom. Kardom.